Eelmises episoodis jagasime osalistele punkte tähelepanelikkuse eest. Kõige parema mäluga oli Saaremaa mees Kaido, kes tundub, vähemalt siiani, iga ala peale meister olevat. Villa nägi ka enda esimest suuremat tüli, mis sai alguse ei millestki muust kui koristamisest. Robin, kes viimasel valimistseremoonial napilt saatesse jäi, otsustas Kaisat veidi paremini tundma õppida. See aga ainult kinnitas Kaisale, et nad on vaid sõbrad ja midagi romantilist vähemalt tema jaoks tulemas ei paista. Ka Antonio ja Diana panid enda suhtele lõpliku punkti. Villasse saabus uus tüdruk Maarja ja nüüd on kõigil tüdrukutel jalgealune tuline, sest enamik kardavad, et just nemad võivad järgmisel valimistseremoonial koju minna. I need drama! Küll ma tegema pean, las kõik läheb nii, kus peab. Kõik halb ju muutudeks, alles nüüd ma aru sain. Raske võib olla, aga valikuid ma tegema pean. Mul on mingi väga halb eelaimus. Nagu õhtust või? Ei, Või mingi päevast olla? lihtsalt uuest tüdrukust. Kui me kõik tantsisime, siis Liis tuli mu juurde, et ütle, kui sul meeldib Maarja. Siis ma ütlesin, hakkas naerma, kui läksin eemale veits, ma tulin tagasi. Siis ta ütles, et kui sul midagi viga on või midagi mu vastu on, siis ütle. Ma küsisin, et nagu on sul nagu kõik okei, nagu kas on hästi või mis on toimub, vaata, et see on mingi nii imelik. Siis ta nagu, et et mul on kõik hästi nagu, mis on vaat mingi küll imelik nagu. Aga nagu sa ei tunne, et sa oleks nii, vaata. Ja ma saan sellest täiesti aru nagu. Mis on Maarjaga üldse rääkinud? Tal on nagu meie kuttides kõigi silma käändu. Ta on nagu väga selline inimene, et tal on nagu vaja nagu inimest teada saada. Ta ei saa räigelt valagaval nagu. Ei, Arlesega pole ma veel kordagi rääkida saanud, sest Arles ja Liis on nii kindel paar minu silmis. Mulle vähemalt tundub nii. Eriti Liisi poolt tundub see muidugi nii. Liis on nagu kogu aeg selline Arlesele Kalla, Tibu, tule siia, Kalla, too midagi. Ja ma lihtsalt näen, et silmanurgas mingi jäljab. You know. Tundub või? Räigelt. Ma ei ole tähele pannud nagu. And I didn't like that. Ma ole tähele pannud. Ma olen üldse tähele pannud. Kui ma peaksin minema Arlesega rääkima, siis Liis on mul lihtsalt, ta tuleb kallale mulle, ta sööb mind kas või oma pilguga ära. Mitte ma kardaks teda, ei, ma ei karda teda, aga ma lihtsalt ei taha teha mingit mõtet tüli. Ma ei usalda üldse uusi tšikke nagu täiesti null. Teil on kõik hästi või? Mina ei tea. Täiesti kopil. No ma ei viitsi ka niimoodi, et peab mingi pauguta puksi siin teiste peale ja niimoodi, et mulle... Sina pead tema poolt, et ma kogu aeg... Ei, ma ei võtta isegi tema poolt, ma olen nagu erapooletu. Ma väsinud. Väga väsinud. Tundub, et ka Liis on väsinud. Miks muidu läheb ta peo tipphetkel hoopis voodisse raamatut lugema? Räägi, mis on... Miks sa nii upset oled? Ma kuulen kõikidelt, et sa oled nii upset. Why? Mida sa ei räägi mu? Sa ei väldi sind. Ma ei väldi sind, ma lihtsalt nagu... Tahaks olla veits nagu oma ette. Siis palun ütle seda, mitte ära väldi. Ma hindan ja austan seda. Siin ongi see, et me oleme nagu 24/7 ühes kohas, kogu aeg koos, vaata. Siis ma tunnengi veits, et võiks vahepeal nagu olla ka eraldi. Teda on lihtsalt vahepeal natuke liiga palju. Kui sa oledki nagu kinnises kohas kogu aeg koos ja kui sul on kogu aeg keegi näiteks kaelas või kuskil, siis on ikka väsitav minu jaoks. Sest ma olen selline inimene, kes tahab vahepeal olla oma ette või siis mingi sõpradega või niimoodi. Et tahaks olla näiteks, ma ei tea, poistega. Jaa, sa saad olla. Jaa. Et nagu ma ei taha, et seda mingi halvasti võtaksid. Ma lihtsalt tahtsin teada seda, lihtsalt tuleb öelda, vaata teisele inimesele. Jah. Tundub, et meie stiilikaksikutega on nüüd hästi, aga samal ajal näitab Villa tugevaim võistluspaar esimesi murenemise märke. Kaidol nimelt on juba mitu päeva üks asi hinge peal. Vaata, Katriina ootab kangesti siis mingit kuradi uut kutti või mis iganes enne.
kõik sai alguse ühest väikesest lausest tol õhtul, kui Maarja tuli. Katsi uut kutti ära oota. Mingi austus võiks ikkagi olla, vaata, inimesel selles suhtes, et ma ju ei hakka kilkama seal niimoodi, et jess, et uus tüdruk tuli või mis iganes on. Vaata, mina tulin siia, ma ei tulnud mingi tagamõttega, et ma pean siit nüüd kellegi endale siit leidma midagi sukest enne. Ma tulin ikkagi võitma, vaata. Aga ma ei saa nüüd seda riski võtta, vaata. Et nüüd siis Katriin nüüd siis ootab seda mingi uut kutti, siis valib tema, vaata, selles suhtes. Meil Katriini alguses saadik kohe, me rääkisime kohe selgeks, vaata, et pole mingit kuradi tõmmet. Noh, mina võtan teda kui sõpra, vaata, selles suhtes, et me räägime päevas võib-olla 2-3 lauset, ma arvan, vaata, 0. Et ma olen tema juurde Eesti maha, nagu lihtsalt tahaks nagu jutustada, nagu tundma õppida, jah, nagu inimest, on ju. Aga siis tema tõuseb püsti, läheb minema. Ja siis on mu jaoks ka siuke, et mida sa teed, vaata, et sest teised neiusid siin villas, ma tean nagu hoopis paremini kui siis oma nagu toakaasest, vaata. Nüüd on ikkagi Nadi. On ju, Katriin? Mida? Täpselt. Mida? Millest sa rääkisid? Sinust rääkisime. Mis te rääkisite? Tead, me oleme rääkinud sinuga juba sellest. Ma arvan, et ei ole midagi uut. See, et kui ma sinuga suhtlema tulen, sa oled minema, vaata. Ja mis siis, et? Et siis kui ma sooga nagu jutud olen rääkima, et siis sa arvad, et ma tulen sooga kohe mingi flirtima, vaata. Aga tegelikult see ei ole absoluutselt niimoodi. Sa olid ühe korra minu juurde, kui ma seal lamasin. Ei, ma olen mingi 3 korda tulnud. Kui ma lamasin. Kui ma lamasin, siis sa oled ühe korra tulnud. Miks me Kaidoga ei klapi, ongi see, et ta on lihtsalt liiga lihtsameelne minu jaoks. Et mul ei ole temaga nagu huvitav selles mõttes. Ta on väga tore ja siiras, aga lihtsalt meil ei ole ilmselt ühiseid jututeemasid. Tundub, et ma praegu siia ei jää. Võistluste mõttes me kindlasti võiksime selle saate võita, aga ma ei tea, kui huvitav mul oleks seda teha, sest et mul ei ole temaga huvitav. Et ma ilmselt ei kannataks seda lõpuni välja. Opa vesi läks keema. Poem sellega sisse. Kaidol on praegu hästi pingeline ja ma üritan talle hästi palju toeks olla, sest et mulle Kaido väga-väga meeldib. Meil vett on isegi natuke liiga palju. No, pohhoju, ka näeme. Arvad, palju ei ole? Ei ole. Pane 3 pakki. 3 pakki jaoks on kindlasti palju. Ma olen ise ka öelnud, et Katriin mulle natuke meeldib, aga me oleme hakanud teda nagu pinevamalt jälgima ja märganud, et ta on tihti olnud natuke nagu kinnine või üleolev. Justkui, et näed, mina olen kõige seksikam, näed, mina olen kõige targem. Ja mulle ei meeldi selline asi üldse selline lõug liiga kõrgel olek, et see, mismoodi ta on Kaidoga käitunud, ei ole minu arust nagu aus. Mina ei ole mitte ühtegi asja halba teinud ja siis ma mõtlen peale pärast ta siis nagu niimoodi siis minusse suhtub asjatult. Õhtul Kaido siis tahtis mulle midagi öelda. Et teda häiris väga see, kui Liis siis nagu hüüdis, et Katriin ka väga ootab juba uut nagu osalist. Ja et sa nii kangesti ootad seda uut inimest siis? No selles mõttes, et mul ei ole praegu põnev ega nagu huvitav küll olla praegu selles paaris, kus me oleme, sest et nagu me ei klapi inimest. Ei, absoluutselt mitte. Katriin on, nagu ma olen öelnud, väga hea siis nagu meeskonnakaaslane, eks ole, aga ta see suhtumine on kuidagi nii vale, vaata. Me ei räägi omavahel mitte midagi, vaata tavaliselt. Jah, sest meil ei ole mitte millest rääkida. Tegelikult meil oleks nagu siit palju rääkida, aga sa lihtsalt ei viitsi kuulata, vaata. No ongi, sest minu arust meil ei ole midagi rääkida, sest ma ei näe sind ka kui sõbrana. Sest et minu arust meil ei ole midagi nagu selles midagi väga ühist. Või mitte nagu sõbrana, aga nagu... Ta on jah liiga nagu lihtne, liiga pinnapealne minu jaoks, et mul ei ole temaga absoluutselt huvitav. Mina sind vähemalt nägin kui sõbrana, vaata, aga kui sa ütled mulle, sa isegi sõbra ei näe, siis... Nagu nüüd enam mitte ja alguses muidugi. Ma annangi nagu selgelt märku, et ma ei taha seda, mul ei ole seda vaja vaata, et lihtsalt nagu surud seda peale vaata. Ma olen sul nii mitu korda rääkinud, et ma ei huvita sinust. Nii, aga miks sa teed siis neid asju? Mis asju? Sest vaata, Katriin, minul on selline kasvatus olnud, vaata. Mina olen niimoodi kasvatatud, et ma ikkagi, kui on nõrgem sugupool, eks ole, neiu, ma ikkagi teen mingi väiksed jaateguusid, absoluutselt mitte mingi tagamõttega Katriinil, tunda näiteks ta mingi prilliteraselt pitistab pärast ja keegi kogemata istub peale, ja tema võtab niimoodi, et ükskõik,
mis asja, kui väikse asja inimene või siis meesterahvas tema jaoks teeb ja tema arvab, et siis see meesterahvas kohe siis nagu flirdib temaga või et ta ilgelt meeldib temale, vaata. Aga mina ei ole Mats ja ma ei hakka ka nüüd Katriini pärast Matsiks, et ma neid asju nagu ei teeks. Ma tean, sul on ilmselt väga raske seda mõista, aga me ei saagi üksteisest nagu ilmselt aru. Ja see ongi okei, vaata, et me ei pea olema nagu mingi best palsid siin, vaata. Me olemegi lihtsalt võistluskaaslased praegu ja see on okei, vaata, nagu seal ei peagi midagi rohkemat olema. Ega ei peagi, ega ei tule ka nagu nii. Ilmselt ei tule. Jaa, päris kindlasti. Siis me rääkisime ja siis ta vist ikkagi nagu aru ei saanud, vaata, ja siis ma mõtlesin, et tead, targem annab järele, vaata, et pole hea midagi. Ega midagi, hommik on õhtust targem. Usun, et homne hommik maandab siin villas nii mõnedki pinged. Sõbrad, osad teist on siin üksteist natuke lähemalt tundma õppinud kui teised, aga me tahame, et te kõik õpiksite üksteist natuke rohkem tundma. Me oleme täna siia kutsunud meie jaoks väga kalli inimese ja ka väga paljude eestlaste jaoks väga olulise inimese. Naudingute koolitaja, üks ja ainus Epp Kärsin. Tere Epp, palun tule siia meie vahele. Meil on väga hea meel sind siin näha. Räägi, mis sa neile täna õpetama hakkad? Puudutused meie elus on niivõrd tähtsad, aga kas me alati oskame kõige õigemini puudutada? Selleks ma olen kaasa võtnud mõned head abivahendid. Näitan ette, räägin juurde ja te saate ka praktiliselt neid asju läbi viia, mis on väga tähtis. Ja ma saan aru, et osad on juba siin 11 puudutanud. Tundub nägude järgi. Osadel on tunda seda, et neid puudutusi on natukene liiga vähe olnud. Rahuldamata mees või naine on kõige hullem. See rikub ära terve grupi dünaamika. No see on Epp, me sind segama ei hakka. Me oleme sinu koolitusel käinud. Me oleme eksperdid. Nii et Robin, lähe minema ja las eksperdid tegelevad. Olge tublid, sõbrad. Kuidas me tunneme ära seksuaalselt rahuldamata mehed ja naised? Närvilised. Pingesem. Närvilised, pinges, ärevad, võivad olla väga kapriissed, võivad olla väga solvavad, võivad olla ka väga solvujad. Ei, nad on kõik õiged asjad, mida ta rääkis selles suhtes. Ma arvan, et kõige olulisem, mida tema jutust võtta, oli see, et puudutused ja selline eelmäng on hästi oluline. Selleks, et te saaksite natuke ennast jälle uuesti lahti pakkida, olla rohkem avatud, siis me võiksimegi edasi minna esimese ülesande juurde. Tütarlapsel pannakse silmaklapid pähe ja noormees saab puudutada sulgedega. Esimese asjana toob ta meile suled. Noormed, mõlemasse kätte üks sulg. Me teeme sellist asja, mis on veel minu jaoks nagu eriti tähtis, see on need puudutused, kõik need on minu jaoks väga-väga tähtis. Ja siis me teeme seda koos. Ei, miks? Iga rakk mu kehas karjus, et palun ära tee. Ma ootasin lihtsalt, et see osa kiiresti lõppeks. Ja samal ajal, kui te neid asju teete, siis ei ole mõtet naise, kes küsite, kas hakkab juba hea või? Ma seda ei näe juhtumas, et me oma toas nüüd hakkaks sulgedega üksteist kõditama. Nagu siin on näha, noormees on väga teemas sees, ei tahagi lõpetada. Annabel on ka hästi tundlik selles osas, täpselt samasugune nagu mina. No ikka väga-väga mõnus on. Sest Annabel värises. Me kindlasti proovime seda veel. Aga teeme asja natukene huvitavamaks. Iga noormees, kes tuleb minu juurde, võtab siit ühe nime. Aaria. Mul ei ole väga mugav, eriti veel selle pärast. Et ta on ju teda nimetanud ka väga-väga ilusaks ja... Diana. Ma loodan, et minu nime tõmbab välja Arles. Sest et ta on kõige nagu kenam siit mulle. No, ma loodan, et ta ei saa Katriini. Sest et ta on Kaidoga natuke ohutsoonis. Meil on see paar laiali minemas. Annabel. Super. Ole hell. Nii. Will do. Liis. Super. Katriin. Sa puudutad jääkuubikutega keha pealaest varbotstani.
ilmselgelt mugavam oleks ikkagi oma partneriga seda teha. Üks käsi teeb sama, mida teine käsi. Hästi aeglaselt. Oli väga kuidagi kivistunud. Mulle tundub, et tema seksuaalsus on natuke alla surutud olnud. Ja ma lihtsalt loodan, et Katriin nagu leiab kellegi, kellega ta saab ennast avada. Sa värised. Kõik hästi või? Väga hästi on ilmselt. Kõige mõnusam võib-olla tegelikult oli see jääkuubikutega mängimine. Ja mul oli natukene isegi hea meel, et Frank mind ei saanud, sellepärast, et see oleks võinud natukene kätte minna. ja jah. Aitäh teile ja järgmisena loosime uued paarilised ja siis saavad naudingutest osa juba noormehed. Maarja. Annabel. Katriin. Diana. Kuna sina olid viimane, siis sina saad korraga 2 naist. Topa. Mulle sobib, mul ei ole mitte midagi halba öelda. Alustame siis kehapallili panekust ja võimalikult aeglaselt ja rahulikult. Ja mida peab tegema nüüd noormees? Hingamine nina kaudu sisse, suu kaudu välja, et huuled, keel ja lõug on vabad. Ma hingasin väga aeglaselt ja teadlikult, sest ma ei tahtnud, mul telk püsti läheks seal, sest see oli tõesti väga kuum olukord ja nii edasi. Aga üks asi päästis mind oli see, et mul ei olnud ruumi kuskil oma käsi panna. Ja ühel hetkel ma sain aru, et mu käsi on kellegi keha vastas ja ma ei saanud aru, kas see on teise tüdruku või Annabeli jalg või keegi. Ühel hetkel ma sain aru, et see on Arlese käsi. Ja see tegelikult toetas mind nagu selles olukorras, et mitte ära kaduda kuskile siuksesse erootika maailma. Ja kui mehel hakkab näiteks liiga hea, siis me saame seksuaalenergiat suunata alt ülesse, lihtsalt niimoodi. Päris hea oli. Liis kohe ei teinud mingit kommentaari, aga kui me juba seal masseerisime, siis ma nägin küll, kuidas ikka mitu korda vaatas. Päris kurjalt ja see oli päris naljakas. Vist ütles isegi Arlasele, et ära liiga erutu. Ja siis käitsid rinnanipult niimoodi üle. Natuke veider oli teha, sest ta on nagu minu jaoks nagu nii sõber. Aga samas sa võid sõbrale ka massaaži teha. Aga mingi nibu massaaži teha sõbrale nagu natuke veider. Ja tal peal istuda, jalad harkis. Peaasi, et tal hea oli. Hea on olla, Hiinas on vanasõna, hea seks teeb meid terveks ja õnnelikuks, kehv seks teeb meid haigeks ja õnnetuks. Nii et meil kõigil oleks ainult hea seks. Aamen. Suur aitäh teile. Te olete lihtsalt imelised. Aga nüüd tehke ennast puhtaks ja kuna see mäng on tegelikult teil ju ikkagi raha peale, siis Robin ja Andrei lubasid mul järgmise mängu ise läbi viia. Nii et ootan teid juba siis toas. Kaido ja Katriin, olete valmis järgmiseks mänguks? Jaa. See mäng on väga lihtne, kui sina, Kaido, tunned oma partneri igat millimeetrit. Mõista, kus see on paarismäng, mille eesmärk on joonisel võimalikult täpselt ära märkida naise suguelundite nimetused. Ühe magneti paigutamiseks on aega 10 sekundit. Naise ülesanne on kinniste silmadega õige koht leida ja mees saab teda eemalt juhendada. Kui magnet ei puuduta õiget kohta, mõõdetakse vahemaa õige punktini ning see lisatakse paari trahvisummale. Võidab see paar, kelle trahvisumma on kõige väiksem. Et see mäng oleks teile huvitavam, siis need nimetused on ladina keeles. Ei, ladina keeles suhteliselt nõrk. Pole kunagi õppinud, pole kunagi kasutanud. Esimene, ureetra. Otse ei pane ja siis alla veidi veel, vasakule. 3, alla, 2, vasakule. 1 ja aeg. See tundub ju täis tabamus olevat. Spetsialistil pole vaja isegi mõõdumärkida. See on õige. Esimene, ureetra. Keskele, alla, otse, sisse. Ei, 3, paremale. 2, 1, paremale, alla. Aeg. Nii, kohtunikud. Seal see küll ei ole. Ja minu täpne silm ütleb, 12. et see on 11,5 sentimeetrit. Eestikeelses nimetused, siis oleks lihtsam. Esimene, kliitoris. Üles, vasakule. 2, Veel. 1, stopp ja aeg. Spetsialistina võin öelda, et magnet on õiges kohas. Super. Labia minora. Pane otse,
natuke alla. Laabia minu arvamus sinna. Lähtunuus Morealis või ma isegi tea, mis asi see oli. Räägime eesti keeles, siis on kõik arusaadavad. Labia minora eesti keeles on sisemised häbememokad. Antonio on meie tiimis ajud. Ma lihtsalt üritan mitte fuck upida seda kõike. Labia minora. Paremale natukene. Nii nüüd otse. Ja lüüd vastu panna natuke vasakule. 2, natuke veel. 1 ja aeg. Antonio, siin oli alla 0,5 sentimeetri viga, me loeme selle õigeks. Tuli poiss. Ma arvan, et mu ema võib mu üle uhke olla. Labia majora. Otse. Vasakule. Või natukene. Pandagu paremale tagasi. 3, 2, allapoole. 1 ja aeg. Olemas. Kuidas läks? Välimised, ma arvan. Ta sealt ju ikkagi hakkab. Kohtunikud? Te teate. Kaidoke? Sentimeeter järjekordselt. Ei ole midagi teha. Ei ole hullu. Haanus. Alla. Alla. 3, Paremale. 2, Paremale. 1 Sisse. ja aeg. Pihtas. See pigem on pihtas. See pigem on pihtas. Tubli oled. Said hakkama. Kui ta minuga edaspidi ka koos on, siis küll ka neid koolitusi saab. Viimaseks. Vagina. Vagina. Otse, üles, paremale. Kohtunikud, kuidas läks? Arles, järjekordselt õige. Sa oled spetsialist. Iga kord, kui ma need klapid eest võtsin, oli asi täppis. Oota, nii. Ma ei teadnud absoluutselt, kus see mingi asi asub, aga kuna ta pani selle sinna, siis ma vaatasin, mis seal ümbruses võib olla, eks ole. Siis ma valisin ja siis läks täppi. Jah. Oota. No, aga sul on võimalus. Alla. 2, 1 ja aeg. Ja jälle oli lõpus spurtsin viimasel hetkel. Kaisa, kuidas sulle tundub? On vagina moodi või? Jah, ma olen meie tulemusega väga rahul. Alustuseks, sõbrad, täname kõiki Kärsinit. Teeme talle suure aplausi. Kuna te olete ikkagi üksteisele ju konkurendid, siis ma soovin, et see aeg, mis te veel siin villas oleksite, et te saaksite teineteisega väga hästi läbi ja võidab see, kes elus on alati kõige rohkem armastanud. Nii et kuldsed sõnad. Kohtume juba peagi punktide jagamisel. Sõbrad, tänases mängus mõista, kus see on. Jagunesid punktid siis järgmiselt. Frank ja Annabel, teie eksisite 6 vastuse peale kokku 17,5 sentimeetrit ja saate mõlemad tabelist juurde 20 punkti. Ja seegi. Iga kord ei saagi top 3-s olla. Ma olen ju kõikides stabiilselt top 3-s olnud. Kaido ja Katriin. Katriin on väga pettunud juba. Teie eksisite kokku 5 sentimeetrit ja saate tabelisse kumbki 40 punkti. Aga näed, eelviimaseks jäime. Me ei peagi iga võistlust võitma. Robin ja Kaisa, teie eksisite kokku 3 sentimeetrit ja saate mõlemad juurde 60 punkti. Võib rahule jääda. Ja. Napilt 1 sentimeetrise eksimusega. Antonio ja Diana. Läheb 1 paar, tuleb teine paar, tuleb 3. paar. Ja siis ma olen nagu, väga tore, jah. Teie saate kumbki 80 punkti. Lõpuks. Ja sõbrad, üllatus, paar, kes tegi täna selles mängus täpselt 0 viga ja mõlemad saavad oma kontole 100 punkti, Arles ja Liis. Meid comeback. Yes, lõpuks ometi me tegime comebacki reaalselt. Ma lubasin, et ma teen comebacki ja ma tegin. Vaatame kiirelt üle ka paaride edetabeli. 5. kohal Robin ja Kaisa 390 punktiga, 4. Antonio ja Diana 420, Frank ja Annabel on 3. kohal 440 punktiga, 2. kohal Arles ja Liis 530 ja juhivad Kaido ja Katriin 630 punktiga. Maare, sina täna kahjuks punkte ei saanud, aga tuletame meelde, et järgmisel valimistseremoonial sa saad selle tasa teenida. Ehk siis, kui keegi sind enda paariliseks valib, saad sina 100 punkti. Ja samamoodi
saab 100 punkti juurde noormees, kes valib Maarja. Ehk siis, nagu te juba aru saite, siis järgmisel valimistseremoonial valivad noormehed. Nii et poisid, mõelge enda valikud hoolega läbi ja kohtume valimistseremoonial. Mis sa arvad sellest, et kui Antonia valib Maarja? Ma olen väga rõõmustanud üle, sest nagu actually nad nagu tegelikult ka sobiksid väga hästi kokku vaata. Nagu neil tundub mingi räigelt ühine vibe. Antonia on väga lahe inimene, vaata. Lihtsalt nagu see, et meil ei tulnud välja, see on nagu fine, vaata. Ja, no me rääkisime ka sellest, et nagu et osad ei klapi kokku ja see on fine. No, aga tundub, et sul on juba veits nagu kindel teema olemas või noh, nagu koht on kinnitatud. Mida sa mõtled? Ei, Kaido teema. No, oota, mis Kaido teema? Kas meil on midagi kahe silma vahele jäänud? No tundub, et Kaidole on kommentaarid selle kohta, et Katriin uut poissi ootab ja et nad omavahel isegi sõbrad ei ole rohkem hinge läinud, kui esialgu tundus. Ja miks see sind häirib nagu? Ja see ei häirigi mind. No mind tundub, et häiris see häirib loll emotsioon. Mis emotsioon? See mingi kilkamine seal Kelle all. emotsioon? Liisi ja see ongi see. Aga seda emotsiooni tegi Liisi, mitte mina. Miks sa mulle seda pahaks paned? No mina, see ongi see, et ma ju ei tea, me oleme rääkinud, korrutame ainult ühte sama teemat, vaata. Mina olen ka ikkagi ohustatud, on ju, et kui see Katriin tuleb mingi uus kutt, on ju, ja siis Katriin tahab teda nüüd kangesti valida, et siis on ju minul minek, on ju. Aga vaata, Diana on nagu nii tore inimene, nagu tema sümpatiseerib mulle rohkem nagu kui siis nagu inimesena, kuigi tal on natukene madalad punktid. Ma annan Dianale ennem selle võimaluse võtta see uus kutt, kes tuleb, kui siis Katriinile. See on puhtalt nagu sellepärast, et Katriinil puudub nagu austus. Võib-olla Diana väärib seda natukene paremini. Tunnen ennast võib-olla siis paremini tänu sellele suhtusele, et kui ma nüüd siis ikkagi valin nagu Diana, vaata. Mitte, et ma nüüd näen Dianat, et nagu siis ilgelt tahaks nagu sevida või flirtida või kurameerida, absoluutselt. Aga lihtsalt ongi see, et ma lihtsalt annangi talle uue võimaluse, kui mina olen isegi järgmine see, kes koju läheb. Okei, ma ei saa sinu otsuse vastu midagi teha. Tore, et siis Dianal võimalus on selles mõttes. Minu arust Kaidot saab usaldada, ta on selline gentleman. Kaidol hetkel on kõige rohkem punkte, näiteks on ju. See juba näitab mõndagi, et tark poiss ja tugev poiss. No, aga nüüd on veits jama see, et kaitsepüksi. Eks ma tunnen kindlasti ennast natukene halvasti, et kuna mina ju selles mõttes ikkagi teda valisin, et ma oleks võinud Stefani valida, saada omale 100 punkti juurde, aga ma ei teinud seda, sest et see ei olnud mulle nii oluline ja ma ei tundnud, et mul oleks Stefaniga nagu parem klapp kui Kaidoga, et ma kindlasti tunneksin ennast natukene võib-olla altveetuna, aga samas ma ei saa nagu kontrollida, mida tema nagu tahab teha, et see on ikkagi tema nagu otsus selles mõttes. Aga reaalselt mõtle, kui Kats peaks ära minema, kellele ta annab enda punktid, mida sa arvad? Mõtle, kui Kaido valiks minu ja Kats annaks mulle oma punktid ära. Sest teab, et Kaido on punktide pärast siin. Me juba räägime nii, nagu tegelikult Kats läheks ära, aga nagu me ei tea. Ja, me ei tea, ongi sellest. See ongi nagu see, et kui Kats läheb ära... Ma ei taha, et ära läheb. Wow, et Katriin, et kui mind peakski Kaido valima lõppude lõpuks, ma ei kujuta ette, et siin ei ole Katriini enam. Oota, aga mida Kaido sulle nagu rääkis, kui te rääkisite kahekesi? Ta rääkiski seda, et nagu ta ütles, et ma olen südamlik inimene, et ta tahab mulle teist võimalust anda. Ma ütlesin talle kohe, et ma ei hakka sulle ütlema, et nagu vali mind või mingi, miks sa peaksid ikka mind valima, vaata. Sest see ei ole lihtsalt, see ei ole lihtsalt isegi küsimus, vaata, muidugi 100% vali see inimene, keda sina arvad kõige paremini siia sobivat, enda kaaslaseks sobivat, vaata. Mul ei ole siin olukorras midagi teha, vaata. Ongi lihtsalt usaldada seda, mis tuleb ja nagu ongi kõik, vaata, kui ma lähen, siis ma lähen ja nagu ma ei taha uskuda, nagu sina või mina lähme välja. Ma nagu... Sest nagu ma ütlesin ka, et ilma sinuta sinu on nii tühi lihtsalt. Jaa, ja ilma sinuta sa oled nagu nii suur osa sellest villast, vaata. Kui ma alguses siia saabusin ja ringi vaatasin, siis oli põhimõtteliselt 0 inimest, keda ma oleksin väljaspool villat välja kutsunud. Ja siis tuli Maarja ja nagu minu jaoks ainus inimene, keda ma valiks.
Mingit suhet meil nagu ei ole selles suhtes nagu, sest me ei ole isegi samas toas, ma ei ole temaga saanud nagu piisavalt aegagi koos veeta. Aga praegult nagu meil on nagu mõnus omavahel, ta inimesena mulle meeldib. Me oleme nagu sarnased, samas mingil määral nagu piisavalt erinevad. Kas sa oled armukade inimene? Mina või? Ma olen olnud nagu esimesed suhted võtta loogiline. Mulle meeldib selle osa. Olen olnud. Ma olen olnud, aga enam ütleks küll. Antonio ja Maarja suhe on tõesti loetud päevadega 0-100 arenenud. Dianaga rääkisime just. Ta ikka paneb ennast Toas rääkisite? Siis ma käisin pesus seal ja siis rääkisime näiteks. Käisite pesus koos või? Ei. Kõlas praegu nii. Dianal on väga-väga suur ja aus süda. Me lihtsalt ei sobinud kokku. Ma tean seda sellepärast, et Diana ei ole minust ühtegi halba sõna rääkinud talle. Ma täiesti saan Kaidost aru, et kui ta valib Diana, siis see on põhinedes sellele, kes on tema arust suurema südamega inimene. That's the shit I like. Näib, et seda muret, mis Maarjale alguses oli, et ta endale paarilist ei leia, enam ei ole. Ei no Antonio valib minu, nagu päris kindlalt. See ei ole nagu küsimuski. Sinised silmad, blondid juuksed. Kui ma vaatan tagant tema siluetti just pea mõttes, siis mulle tundub nagu ta oleks kroon, et ta tundub nagu kuninganna minu jaoks. Nagu korralikule kuningannale kohane, annab Maarja enne lõpliku valiku tegemist kõigile enda alamatele võimaluse. Kusjuures mul on tundunud, et alguses, kui me nagu siia tulime, mulle tundub, et nagu meid sinuga vist nagu arvati paari. Arvati või? Kõik on alati küsinud lihtsalt, et nagu, aga Arles? Ma olengi nagu, et ma ei ole suuga nagu liiga palju tahtnud nagu, sest Liis lihtsalt paneb mulle kätt nagu kallale. Kui nagu selles suhtes nagu, see tundub ülimega äge, nagu üliäge kutt, nagu siuke chill kutt. Ma olen väga chill. Ja, et nagu mulle meeldib see selles suhtes vaata, aga nagu ma tean, et teil on nagu Liisiga nii kindel nagu match. Näiteks mul ongi see näiteks Liisiga, et ta on suht väsitav. Nagu see on võib-olla halvasti öeldud, aga ma ei mõtle seda halvasti. Ta on sitaks tore inimene. Ta on väga tore. Ta on mega tore. Aga ta on natukene, sinu jaoks on ta võib-olla natuke energiavampiir nii-öelda vaata. Et ta võtab sul seda energiat täiega. Aga muidu, kes sul on nagu silma jäänud siin üles? Ei no Antonio selles suhtes nagu sind nagu, sa mulle isiksusena väga meeldid, sa mulle välimuselt väga meeldid, aga sinuga ma lihtsalt nagu tunnengi, et sa oled nii Liisi oma nii-öelda vaata. Ja see ongi see asi nagu, et ta on tore tüdruk, aga nagu muu tüdrukuga see, et ta peaks erutama mind, aga mul ei ole otseselt seda. Ta on tissid pandud, kuule Kalla. Ma tean. Ta ei ole nagu sinu jaoks, ta ei tõmba sind nii-öelda vaata nagu füüsiliselt vaata. Mulle meeldib pikalt tüdrukud, mõtlen kohe ära. No ma olen lühike. Tegelikult sa ei ole nagu otsest lühike. Sa ei ole nii lühike, pikk sa oled üldse? 170. Ma tahan kontsussi hakata kandma. Mis mulle võib-olla Liisi juures veel nagu on siuke, ma ei tea, kas red flag, ta ei ole halb, ma ei saa öelda, et see on halb, et ta väga hoolitseb oma eest, see on nagu väga hea. See on väga oluline minu aga need kõik need protsessid, need pudelid, need asjad, mis meil toas on, see on nagu julm. Mul on nii vähe asju kaasa. Ja see on nii julm. Ma ei ole mingi siuke nagu mimmu või midagi. Ma olen üli chill. Tuli välja, et Arles ei ole selles suhtes nii sees, kui Liis ise on. Ja mis sa minust arvad? Ausalt. Sa oled väga ilus tüdruk, sa oled väga särtsakas, tundusid väga sõbralik ja nagu julge konkreetselt. Ei jaa, täiega tore. Nagu, ma ütleks enda kohta sama nii, et nagu särtsakas. Julge, tore, särtsakas ja sõbralik ja ma tead küll. Ülitore ei rääkida suga tegelikult. No kui miski siin villas on kindel, siis see, et mitte miski siin ei ole kindel. Ma ei kujuta ette, mis homsel valimistseremoonial juhtuma hakkab. Katriin igal juhul on olukorra tõsidusest aru saanud ja valmis Kaidole oma südant puistama. Me rääkisime Katriiniga äkki seal mingi pool tundi, tunnike ka nagu nendel teemadel. Ja siis oli nii kena näha, et lõpuks nagu siis Katriin julges mulle rääkida või nagu avas ennast nagu siis minule. Nagu ma ei saanud midagi teha, nagu, et see pani mind nii tundma vaata, selles mõttes. Et ma ei mõelnud nii halba, sa oled nagu hea inimene vaata. Kuna mul on nagu minevikus varem olnud probleeme ka nagu ahistamisega, et siis ilmselt mu keha lihtsalt reageeris niimoodi, et iga väiksem käsi, mida see inimene üritab teha, kui ma ütlen, et mina nagu ei soovi midagi, siis ilmselt mul nagu kehale esimene reaktsioon on lihtsalt sama, et
nüüd ongi nagu uuesti mingi ahistamine. ma mõtlesin, et võib-olla algul võib sellepärast, et ta tahab, et ma siis nagu teda valiksin või mis iganes on ju. Aga noh, kuna ma olen nagu Turamajan tööl olnud ja õppinud nagu inimesi tundma, siis ma sain aru, et ta nagu ei valetanud või ta ei teinud nagu seda nagu selle põhimõttega. Aitäh sulle ka. Kaido on keerulise valiku ees. Nüüd ootavad ju mõlemad tüdrukud, et ta neid valiks. See valik on pagana raske. Selles suhtes, et mõlemad tüdrukud väärivad nagu siin olemist ja ma ei taha, et kumbki neist lahkuks, eks. Ta märkmikusse paneb kirja plussid ja miinused, et nagu minu plussid ja miinused ja Katriini plussid ja miinused ja siis nagu mõtleb, et mis valikut ta lõppude lõpuks teeb. Mõtle, Kaido. Õhtune on veel natukene aega, aga tundub, et Katriinil võib siin veel kosilasi olla. Ise mõtlen ka siin, et äkki Katriin, tal on palju punkte. Sest et meil Liisiga võib-olla ei ole seda romantilist nii nagu tugevat, ei tea, aga ei tea. No ta ei ole midagi nagu maininud, et ma talle meeldiks midagi. Nagu niimoodi pikalt ei ole, võib-olla lihtsalt mingid väiksed asjad, vaata. No välimuse poolest ta meeldis mulle kõige rohkem, vaata, kui oligi, et kui nad ise nagu minu vastu mingit huvi üles näidanud, siis mul ei olnud nagu mingit põhjust nende vahele minna, vaata. Aga nüüd mõtlengi, et kuna neil nagu ei ole mingi väga hästi, siis ilmselt ma ise... Poole poolt on, aga teise poole pealt, sest siit võib tulla nagu mingi räige pööre reaalselt. No kui ma täna koju lähen, siis enam ei ole vahet. Ei, aga siit võib tulla siuke pööre, et sa ei kujuta ette. No täna on kindlasti, mitte nad oleks pidanud sellest juba ammu rääkima, sest et nii kiiresti nad kindlasti mingit otsust nagu ei tee. Oota, kes nüüd siis keda valib? Mitte midagi ei saa enam aru. Ära isegi ürita aru saada. Ootame lihtsalt valimistseremoonia ära. Vaatame Katriiniga, keda ta meist siis lõppude lõpuks valib. Tere tulemast 3. valimistseremooniale. Te näete kõik suurepäraselt välja. Siiani on saanud tüdrukud valida, aga täna valivad poisid. Just nii, Andrei. Poisid, te tulete siia, võtate siit karbist omanimelise võtme, tulete siia karpide ette, vaatate endale tüdruku nime, kellega te tahate mängu jätkata ja panete võtme sellesse karpi. Tüdrukud, kelle karbis on mitu võtit, saavad valida, millise poisiga nad jätkavad. Ja nagu te võib-olla teate, siis Maarja on üksik ja kui keegi teist peaks täna Maarja valima, siis te saate mõlemad 100 punkti. Kaido, kuna sinul on kõige rohkem punkte, siis tule ja palun alusta. Mulle kuidagi sisetunne ütleb, et ta pigem paneb võtme minu karpi. Ükskõik, mis ma sinna märkmikus olen kirjutanud, mu viimane valik toimub seal laua taga, eks. Ta päris kaua mõtleb seal, et huvitav küll, keda ta valib. See, et ta hakkas kõhklema kuidagi praegult on veidi imelik. Aitäh, Kaido. Arles, sina oled järgmine. Palun tule. Et ma olen kindel, et ta valib minu. Aitäh sulle valiku eest, Arles. Antonio, palun tule tee oma valik. Ta jäi sinna seisma. Issand, kas ta nüüd üritab mingi pulli teha või kellegi teise. Ma enne siin olin nii kindel, et ai, Antonio valib minu. Aitäh, Antonio. Järgmiseks palun Frank. Tule tee oma valik. Suutis, keda ma valin. Muidugi ma valin Annabeli. Aitäh sulle. Tal on päris lahe outfit on aga. Suur aitäh sulle. Robin, sinu kord. Lojaalsus on minu jaoks väga tähtis asi. Kui üks inimene on, ütleme, siis minu valinud, on mulle võimaluse. Ma teen täpselt seda sama siis ka paarilise, siis praegult antud juhul Kaisa nimel. Aitäh, Robin. Ja nüüd on siis kõik võtmed jagatud ja vaatame üle, mis uued paarid või vanad paarid meil jäid. Absoluutselt. Minu käes on Franki võti
Frank, sa valisid Annabeli. selleks, et Frank mind enam ei valiks, ilmselt peaks juhtuma selline asi, et mulle hakkab keegi teine meeldima. Minu käes on Robini võti. Ja Robin valis Kaisa. Ja Antonio valis Maarja. Tere on Maarja. Tere, Maarja. Ja palju õnne, Antonio ja Maarja. Te saite mõlemad juurde 100 punkti ka. Lähme järgmise karbi juurde. 4. karp. Ja Arles valis Liisi. Palju õnne, Liis. Meil on alles jäänud 2 karpi. Ja siin on Katriini nimi ja Diana nimi. Eks palun, tulge siia ette. Mina annan Robini kätte Diana karbi ja endale võtan Katriini karbi. Robini käes on minu karp. Ma lihtsalt tunnen seda, et seal ei ole seda võtit. Ma hakkan 3-st alla lugema ja avame karbi. Ilmselt Katriin jääb üksinda. 3, 2. Mul on tõesti väga suur hirm nahas, et ma ei taha, et ei mina ega ka Diana läheks. 1. Try to catch me howling at the moon. Mida ma sellest fucking järeldan? Ta on täielik uss ja ta on täielik mõrd. 10 sekundit. Ei. Me hakkame kohe vaatama, kuidas need punktid tegelikult jagunema hakkavad. Paadi peal me panime pidu. Eks ta läks jah natuke üle kätte.